Hoile loite ho, ka ngamat nau part 2 ave nom te a dingin kahin upload kit e. Amun hi kasei ma bang chun Mizoram Serlui B ahin, hiche hi location chu Kolasib District a um ahin. Ka ngamat nau ho aven um jing kipa thu kahin sei e. Tu chunga hi kahin bolchah kit diu ahi, ana veuvin. Long khat na hi mi thum katou vin, kei alai a ka um in. Long a hi tui lut jiji ahi, tui pai jing jing ngai jin, kei alai a ka um in, ka loipa hin ngakoi asep jin. Ken ngakoi chu kasep thou jong le kei a dinga chu ngakoi hi sena phat chance tam lou. Wow, hichu va tha ve. Loipa hin koi doh ahi, ken kana la a, kana vo li a. Abom a kakhum ji ahin. Kanunga hi along, katou nau long hi khat in akal ji ahin. Tong kaman kit tai, so kaman na hi. Sel ni, kg 2 le kg 3 ka ang di. Man kit tai. Kasei jat nu hi kaman na hi di, kaman na cha cha bou kahin koi e. Ajeh chu video cover hi mat phat ding akihet lou jeh ahi. Video cover jouse hi abona mun khat a ikai khom ahile pung kah thum pung kah li lang hung hi di hin. Hijeh a chu kamat na cha cha bou kahin koi e. Tua ngakvoh a kona kalahdoh hi. Tua kalahdoh chet pa chu uphoh lim ahin. Online a kathot na hin. Ngavoh hi nga dinga chu ngalop pen ahi. Katuk jal don. Tui a iga se teng le tui chunga hung kilah pen chu cha cha kha hung kikai hi ngakoi dinga. Uphoh sunga hi ngakoi ahuh hi ni akikai um in. Hichu uphoh lim chu ahin neh teng leng hichu ngakoi a chu hung o chu ahi. Ka teng ten ten mu tur a vang sia. Tua pang hi sel khat lhing lou jep ding ahi. Abang khat hin uphoh lim ngakoi hi aha val sao ji behseh lah lou aha ji. Akhao hi alhangpi a meter 50 ho kaman ji ahin. Meter khat hi feet 3, 3.3 feet ho hung hin, meter khat hi, meter 50 hi le feet tang tam te. Tia hi ka loipa, ila se lou kum le ngakoi va cham bang, abang ting le ngakoi hung bui jin, kei jong bui jin. Ala dum em em. Ase lou kah la ken ga se, tong kei mat na hi. Ase lou kah la ga se ji a te ken hung bang tong le ga mat ji a. Seima banga chu ahethem lou le amang kha lou i um kha uva ahile, angakoi hi arot kiti in akung hi. Hiche hi feet 5 um in, feet 6 um in, feet 6 le keh, feet 7, feet 9, feet 12 chan um in. Chuvang eima dei dan dan a kichoh in ding ahi. A reels pa kiti le tua akhut na ajil pa khu. Hiche pa hi aman lhom pen 1200 ahin. 4000, 5000, 6000, 10000 chan um hin. Mantam a tam hung um hin. Achu kihon mantam kamang ji uvin. Akhao pang hi chom a choh ding, a uphoh ong. Tia hi. Achom chom a choh ding ong hi, asetnau choh ding um tho, online chun kileu chun. Choh ding atam in. Chom chom a um ho, sopite ho, iti nga namat jiu vam. Hin sei vo comment langa. Khuga dam langa khu itobanga hi mat jiu dem o. Amat u kaginchat tho in. Khuga dam tobang tho in hilang hi tua kangamat nau hi. Power supply sim nau. Mun ahin, atui le na le na hin. Asao lang hi 50 to 60 something kilometer hin, asao, asao hin. Alet lang hi len ta hin. Athuh lang hi, athuh lai pen khu 900 meters ho ahi tia, kilometer 1 lhin ding chu thu lang, thu a thu. Tui thim lou dinga chu mo chi chiang. Kei jong tui ka kijap thei ka ti vang a, tui hi chat lou ahi jeh ahi. Kijap a hi. Ngapoi ga se a, uphoi ga se a hin bol thim ngai mama, thim lou dinga chu upho hin khatvei a hi. Khatvei ga neh uva hi mo tan ding lou ahi. Aneh uva kona second 2 le 3 ho nunga hi ha kai a ga kai ahile, angakoi chun akhatang a akoi ka, akoi bat jeh a. Chua chu hung kitang ding, akoi dan ho, asa dan ho, akai dan ho. Ahung chet chan a ibol lou ahile mo o lou hi ngau hi. Kei hi ka thim behseh ahin, ka lak lou toh. Ka loipa toh a, asep pa, ka masanga pa hi. Athim mama in, profe mama in ama hi. Keiho lai vel a chu man thei pen lou ahi. Ama hin neh ho la man hitan. Amat, kei pang lou a aman, amat na, amat pang na chu. Nikhat na, kg 42, 42 kg amat ahin. Ngakoi seh seh a. Agom a hi joh ji hin, agom a hi hilai a hi kg 1 na hi 700 a joh ji ahin. Abang khat hin, ngamat dan hi chom chom in, abang khat hin bom a mat u hin. Bom kisem a kiman ahin. Hijongle bom hi government in phal lou jeh a, agu a kibol ahin. Bom mong hi agu a kihon, bang bang le kasep jap jap ji in. Nikhat nia bom a kamat u khat chu bao akitin. Chuvang chu apeh lin ho ho hin ngavoh hi lou. Chuvang chu khat seh seh kamat uva, kg 14, 14 kg in khat seh seh. Chuvang chu aphulip hong hi kengpi sanga li ngen in aphulip khat seh seh. Ka YouTube channel a AI a kona la kahin sem ho chu, ka contact number kakoi jeh in mi tamtah in houpin, ipa jong aumin. Kasei ma banga chu, ken mi tamtah bol theipi, sem theipi nahi jongleng ken mi tamtah promote kanop jeh a, AI la cover kahin bol jeh in mi tamtah in kampau hoilou tahtah in hou jongle, ken kalungthim ahet lou jeh in katin kalan deh na kasa deh pon. Mi bang khat in jamo poi ho in lum kasa hin le khat na kiphat lam lou umin. Ahima vanga ken katup pen chu AI la cover kahin bol hi. Advertisement banga bou kahin bol hi. Mi tamtah in la ajih uva, alungnat nau la po ahin jih uva. Hiche alungnatna la jih u chu, abang khat in atune asem them lou. Abang khat in track sem ding paisa nei jou lou. Abang khat in music video sem lou ti bol thei lou. Ti ho recording bol thei lou ti ho. Tah le, atune sem them lou ti ho hi. AI kona kasempeh thei jeh ahi. Kei bol thei chu midang in jong phatchomnan mang kha le tia bou kahin bol ahin. Mi tamtah in eidem in eisei sei jongle ken, mi tamtah ho la, eima jal a la khat le ni ahin sem thei uva nei thei le. Hiche ken katup jeh a kahin bol ahin. Sum muna dinga kabol ahipon, sum jong kamu naipon YouTube ahin. Tijeh a eimi ho, mun chom chom a um ho hin promote kanop jeh a bou kahin bol ahi. Mi bang khat in napao lenge, eipao naman them lou ham po eiti uvin. Avanga chu alom ang kilom tho intin, kei Mizoram a hi kum 30 le 30 running, tu kum 30 chet chet ahitan, kum 30 ka umna ahitan. Mi tamtah in eipao nathem poi ti jongle kadem deh pon, kapao bangin napao alenge eiti uvin. Hijong maithei hi, hijongle kum 30 lang hi Mizoram a um leu chun eipao nahe nalai diu vem o, tin kagel jin. Tumasanga iboi lai uva, Meitei ho toh iboi til uva, Kona Mizoram a hung jam bang khat tamtah ho hi Mizo pao atho u, leng hen huna atho u. Ei pao kathem tapoi ti khat ti, ti ang tam a tam kum khat kum ni bou um uva, ei pao ga mang nom lou mi jong tam ahi. Ahivang chu ken kanam pao kahaimil got lou, thep mong kathep got ati hi ahi. Handwriting, a word ho vang kasim them behseh lou, ajih jong kajih them behseh lou hijongle. Hichu, inei uva kona Mizoram lekha sim kihi ta jeh ahi, ei bih lampang kisim kha talou hi jeh ahi. Asim lampang hi kaboi jeh in. Sangha, boma chan teng hi. Achu pao lampang vang chu kahethem nai, ti chu kan sei hi. Chu chu lom. Tuhin gu aju in. Gu ju jongle, kimo le thei hin. Achinau gamla ta jeh ahi. Raincoat ha kakichoi uva kabol jeng uva. Sei banga chu ka video masa langa chu ka phone number kakoi in. Nungah gollhang hi lang nupi upa hijongleu chun la nanei uva. Track ho nanei lou ahijongle. A track toh, a la toh ken recording hin bolpeh nauvinge, a la nei hin thot uvin lang. Tale, a tune neilou ding, akai sem theilou ha ding a ken akai kan sempeh thei in. Nungah gollhang hijongleu chun akoi hijongle. Nahin sempeh nauvinge ti chu kan sei ahi. Mi tamtah in hin dot jiu a ijat nala am paisa chu ti kati tin paisa ken a free a kasempeh jeh ahi. Tua pa hoi len hoi e. Tulai hi mi aha bol ta jeh uva hi nga hi alen ahahsa tan, nga len behseh, um behseh tapon. Ka nga mat lah uva, ka loipa hin amat len pen chu 4.7 kg ahin. Alen e, nga khat sese, u nga vo. Kg 5 sim dih chet khat kiman chu gih ong gih in ahat ong ahat tan. Abang le hin, karot nu hi, koi angul kaman karot hi. Amul pa hi, chipa hi abang le bong jing jing. Nga hi tui sunga la hat le jing. Abang le kong ikai tha di ding ji. Hiche dam hi, hiche tui ka umna kona 16 km ko hi. Bang le two wheeler a kache uva, bang le gari a kache uva. Aji, aji. Gu hai kit tan. Anga koi siang hi ithip lou a le khao jouse khat ve a chon jing ji ahin. Se thim, practice dom angai in. Practice lou le mo bol thei ahipon. Agui hi iga se ding teng le khutpi a gui kitu ta ngai. Iga se chet le khutpi a itun chu kilha in. Tui achuh chet le khutpi a kiman tang kit in. Tui achuh a ikhutpi a iga mat tang lou a le sunga jouse pona chon jing ji ahin. Sut kit hoa sona sut pum ka alip vek ani hi. Se thim angai in. Zia, zia. Abang khat in khao kaman u hi, kakhao man u hi, abang khat a petan uva upho kival pai pai mo jam hi. Upho ong hi kaha pai, kaha suhmang tauve. Selui tui hi achuak le dei. Tui le ta jeh mol tamtah achup mang hitan, hijeh a hi mithi jong tam tan. Aboi umna khat chu athuh lou lai ga kiti, nan ga kichu nan abon a suh a suh jeng hin Mizoram chu hetmil bang in Kolgam ahin. Tui kijap thei lou dinga chu nai a nai lou jeng ding. Sok ngai. Ei, tu zia. Ni, ani hi. A u chok lor va hi chon ma. Chai vak chi pon. Tal na ve, a teng ho hi an tal rei pe ma. Ima banga chu Selui tui hi, Selui tui hi upat ta jeh ahi. Nga hung chen chung tam in. Ei pao a iti ti di ha. Mizo pao a thai chon nu ati uva. Ei pao a hi ngami ti ho bang ta. Ti ho um in. Ngai chi chom chom. Ngai ro. Um in. Ei pao a hi a min hi ka he. Behseh ta hi in tin. Bao ti ho, ngavo ti ho. Ta le, tungtial po ti ho, mukha po ti ho. Ti ho, a sangpi a mat na hin. Hian sim ra, a koi pa na. Eimi umna gam a kiti le, eimi hon, ngabom kisim, kiti ho langa kisim lou. Ngabom a sim uva sunga kolbu he pipi ho kolbu. Hitobang hu lin tah tah kisok kikoi hen lang khao, sao tah in kikan hen lang, a sung lang hun kikoi le vang, nikhat ni kikoi le tamtah tah kiman thei ding ahi chu. Tulai tah hi, hilai a, nga man a neh ho, a bel, a bol dan tampi u chu, ngakoi a kam uva, ngakoi tamtah a kam uva, tia chu, a dalha uva. A gavet pi jou a jingkah nilhah hi. Ale, a bangin bom a man uva, a bangin len, Mizo pao a lenkhang ati uva, len hi sao tah tah a khai uva, tia chu jingkah nilhah a gavet kit diu a, tia chu ngalen tah tah ko ji, ngalen ko ji. Tia chu phe gom uva, a bang le. Hung chom chom a gamdang a hung thot jiu. Tang ni. Tang lo, tang lo. Sok don ni. A thler tlang che bolo. Hi, la cover hi, eimi la umsa cover kan bol jap jap mai thei a, ka bol be gu ta lou hin. Hi sanga chu, a so ka sema banga chu, trick ka nei pon, recording ka bol thei pon, ti a la, tua ka upload nu ho hi, ti ka bang ka sema ka hin bol be ho chu hin, a min ho ka hin koi chu. A koi dip bo. Ka nung koi hi ka he kha lou hon hin ho din, kipa jong ni. Le khat le min ei ginchat na ei hin bol sa chu. A nung jang chu tlang tong mai lou. Lai po hi. Mi bang a hon recording ho ka bol jo mai thei. AI kona kisem hi a hi. A ABC English alphabet hi jeh a hi. Ei pao hi a lam dih lou nung tam in tin. Chu het ni het hi mu vin lang. An na le. Man phak em. Gole a sep tang tai. Ani, ani, ani. Mun noh tah tah i sel te gole a po kitang, a bang le thingphung a po kitang. A hap phak lou sim sim. A sut sung sot ji na boi a boi ji. Gole a vang ngan vang hung ni hi ve ta. A san san ta. Gomal thing kit jap jap tan. Ka hre lo. Ka record nge, record lo nge. Lo record le lo nge. Record ve chiang lo. Suppose ati ta. Oh, strategy. So ka oh. Ka YouTube channel hi tribal a tu masanga chu, YouTube channel hi kana sem masat pen chu Khongsai Production ahi, chupa chu, chea chu ka it lheh jin ka phone a se jin ka khoi thei tapon, subscriber jong chea chu ka hao manin. Anunga chu tribal media mama kahi sin, ti chung chu subscriber sa, subscriber kanei man tan hi jong le. Ka phone se chu ta bon ni se tan. Tua hi tribal media kahin sem kit na hi chu. Ka sei khel. Amasanga chu TM Production kahin sem in. Hicheng chu ka YouTube channel chu kisuhset ta jin. Tua tribal media bul kan kap, kan pat tha hin lha ni Angin kal to ba. Tua kan bol kan ri. Ka hung kile kit na hi. Tijeh a tribal media hi Mizo pao vang bol thei, Hmar pao vang bol thei, eimi la ikim. Tijeh hi a tribal mi, tangam mi ikim. Kima bol thei ding hi jeh a chu tribal media kan si. Lut lou ni hi. Mizo pao vang kahin bol thei, Hmar pao vang, Hmar pao vang kahin bol thei. Kaman, Hmar pao, Mizo pao, ei pao kaman thei soh kei jeh a hi. Jeh a hi. Chale pao dang dang tribal, pao dang dang. Hi chu, sai, sai. Pang e. Tribal media. Video ve jouse chunga nabon uva kipa thu sei. Aji, aji.